Nah, saudara-saudara, ini ada pohon aglonema. Akan saya potong-potong untuk supaya jadi banyak. Nah, ini sudah saja ini begini, sama pucuknya saya tanam di sini. Tanam di sini. Kemudian ini yang sudah ada akarnya saya tanam di sini saja. Begini aja saudara-saudara. Nah, kemudian ini yang bobol ininya, jadi itu ya dua ya, sebuah kedir. Ini yang sudah bobolnya taruh aja di sini. Nah, di begitu aja ditaruh. Ini nanti akan jadi keluar tunas kalau nggak keburu kering. Mudah-mudahan aja jadi. Nah, ini untuk cara memperbanyak tanaman aglonema lipstick ini. Aglonema jenis lipstick. Nah, ini dan ada contoh yang sudah saya jadi. Nah, ini yang sudah saya beberapa minggu yang lalu sudah jadi. Nah, seperti ini. Ini juga akan keluar tunas, ini juga sudah keluar tunasnya, dan ini hasilnya. Nah, yang dipotong juga seperti ini. Cuman kalau waktu dulu ini ditancap, kalau sekarang enggak. Jadi ditidurkan aja ininya. Biarkan tidur aja di sini. Ini contoh yang sudah jadi. Bahkan masih ada yang sudah jadi, contohnya ini satu lagi. Nah, seperti ini. Nah, ini sudah jadi, sudah keluar tunas. Ini juga sudah keluar daunnya. Jadi ya, tanam aja lagi di sini. Jadi mudah cara untuk memperbanyak tanaman hias aglonema yang lumayan cukup ngetren juga. Nah, ini sebetulnya kurang, medianya kurang banyak, dan ini potongannya cukup ditaruh aja seperti ini, setengahnya habis setengahnya terkubur, setengahnya lagi kelihatan. Ini kalau sudah begini ditaruh aja di tempat yang sejuk, boleh juga dipakai tutup, pakai sungkup, boleh juga enggak, juga enggak apa-apa. Ini juga enggak saya sungkup, ternyata berhasil, dan ini juga sudah berhasil. Nah, rupanya cukup sekian aja dulu tutorial dari saya. Mudah-mudahan bermanfaat. Ini masih kecil-kecil tapi cukup bagus. Semoga bermanfaat bagi semuanya. Mohon maaf dari segala kekurangan dan kelemahannya. Ini hanya versi saya.
cara memperbanyak tanaman bunga aglonema, bukan bunga, tanaman hias aglonema. Ya, begitu aja. Semoga semuanya dalam keadaan sehat, baik, sejahtera, bahagia, banyak uang, dan panjang umur. Amin. Terima kasih.